bijana nasidino chini tinini uskuti ba bike rally laitongo jing guri motha tipra mothani bedek guri motha TWF jing tini o uskuti ba bike rally kha chini guri rokbo jingo komya jingo mano tinino jing tini yo doktor khlaina khanga bike rally khlai thaka jing guri rokbo khlaian hini wanchugui jing tini uskuti ba bike rally khlaina thangmani tini oro jotono khas rangino phailaija uskuti rally khlaina ni baginai chini bubagrani je diman tipra len no tuino jing guri rokbo khaja khai phailaija tipra len greater tipra len manani nangai greater tipra len ni andolon shamil no jing tini buskangni Delhi Abhijan chini o Delhi Abhijan to greater tipra len no tuino o greater tipra len no tuino tini bo chini uskuti ba bike rally khlaina thangito Bobo amsai gana ngai norok kan kokmu bo kokmu tlangai norok amsai gana ngai skuti rele hai kan bike rele khaja chini kokno je pinna ni hangkai greater tripura lenno china aba lokko desa area hangkang kai jeng orobo jeng orok khumulung dukmali bazar ni simi jeng yango 10 ramti thanai 10 ramti chini yango yango jiraniati klai nai orobo monfort belbari kai thangma ka jengte bo thangnai yango takar nini jampu jala kai takar jala ti angkori khumulung khane jadi thangma yang ba jeng puri nai kisa oron kipil jawi kai bisut skoti nahare hai ka probusut norok ni adong juk samchini of bike rele mandat jeng to 300 target khlaija haipano chini oro te pangkan manu tam kai jeng sara tirpra sayabo jeng o gana gini no simise jeng dingsiwo karong ke skuti bai ne yang koini yang ni hasal teila mura rong ni phanyani bejalungi no o gana gini ni simeno skuti be phale leka chini bukuksong porno black hambai mari wo bukuksong na porok phamani bagina takar jola mo hai mandai opro ni gana gini